Telespetadores, falta tan oras balun ita husik ona tinan 2024, no simu tinan foun 2025. Akontesimentu barak mak ita akompaña durante tinan 2024, ne'ebé sai ona referénsia no lisaun mai ita hodi hakat ba tinan foun. Tuirmai, ha'u konvida ita-boot sira hodi akompaña informasaun importante sira husi tinan 2024 nian. Iha inísiu tinan 2024, nonu governu ne'ebé forma husi CNRT no PD hahú enfrenta problema falta ai-moruk iha ospitál, sentru no postu saúde sira. Atu rezolve problema ne'e, Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral indika kompañia Salimagu hodi halo akizisaun ba ai-moruk item 88, maibé kompañia iha difikuldade no problema ai-moruk kontinua to'o agora, maske governu konsege rezolve ona balun. Dezde fulan Janeiru, informasaun ne'ebé hahú sai destake maka menus profesór iha eskola sira. Atu rezolve problema ne'e, Ministériu Edukasaun hili dalan hapara profesór kontratadu sira no hamosu programa bolsa kandidatura hodi rekruta joven sira ne'ebé resén graduadu iha área edukasaun hodi koloka iha eskola sira iha territóriu nasionál. Ministériu Edukasaun halo duni rekrutamentu, maibé mosu mós problema seluk tanba profesór kontratadu sira la aseita ho desizaun ministériu nian no organiza protestu kontra Ministra Edukasaun Dulce de Jesus. Iha inísiu, Ministra Edukasaun promete katak to'o fulan Marsu tinan 2024, iha ona profesór foun hodi haruka ba eskola sira ne'ebé menus profesór. Maibé realidade hatudu oin seluk. Durante tinan 2024, Ministériu Edukasaun halo rekrutamentu no eskola sira kontinua reklama kona-ba falta profesór. Problema ida-ne'e permanese to'o fin tinan 2024, maske Ministériu Edukasaun afirma katak konsege rezolve problema balun kona-ba falta profesór. Ministériu Edukasaun justifika afirmasaun ida-ne'e ho baze ba rezultadu ezame nasionál, iha ne'ebé númeru estudante ne'ebé la pase iha ezame nasionál tun kompara ho tinan 2023. Iha inísiu tinan 2024, iha mós isu ne'ebé virál, maka desizaun Vatikanu nian hodi fó bensaun ba kazál omoseksuál. Ema balu interpreta katak Vatikanu legaliza ona kazamentu entre mane no mane, feto no feto. Maibé ikus mai Vatikanu klarifika katak bensaun ida-ne'e la hanesan ho sakramentu. Vatikanu nafatin defende kazamentu entre feto no mane, no konsidera uniaun entre mane no mane, feto no feto hanesan pekadu. Iha Timor-Leste, sosiedade mós lansa krítika hasoru timoroan balu no Prezidente Repúblika, tanba timoroan ne'e deside kaben ho nia maluk feto no xefe Estadu bá asiste sira-nia kazamentu, maske la'ós halo iha Timor-Leste. Iha loron 20 fulan Janeiru, mosu novidades tristeza ne'ebé falo nonu governu konstitusionál no família matebian, tanba Amândio de Sá Benevides, ne'ebé antes ne'e asume kargu nu'udar Ministru Justisa, hakotu iis iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Ikus mai governu nomeia fali Sérgio Hornai hodi okupa kargu Ministru Justisa. Iha inísiu fulan Fevereiru, kontinua nafatin ho problema estok kaderneta pasaporte ne'ebé mamuk iha Diresaun Nasionál Rejistu Notariadu. Hafoin simu pose iha fulan Jullu, governu promete atu rezolve problema ida-ne'e ne'ebé mai kedas husi oitavu governu. Governu halo akizisaun ba kaderneta, maibé problema kona-ba pasaporte kontinua to'o agora, tanba ema barak mak presiza pasaporte, no mákina impresora mós sempre iha problema. Dezde iha fulan Fevereiru, Sekretáriu Estadu Asuntu Toponímia no Organizasaun Urbana, ne'ebé lideradu husi Germano Santa Brites, halo despeju ba edifísiu ida husi Eskola São Miguel, tanba durante ne'e funsiona hanesan estúdiu TV. Antes ne'e governu hato'o ona karta notifikasaun no iha ona konkordánsia entre parte rua hodi kontinua projetu konstrusaun estrada husi Tasi Tolu to'o rotunda Comoro. Maibé wainhira halo despeju ba eskola ida-ne'e, mosu dezentendimentu entre diretór eskola no ekipa SEATOU, tanba governu seidauk selu indemnizasaun, maibé ikus mai governu sobu duni hodi halo alargamentu ba estrada. La para iha ne'e de'it, durante tinan 2024, ekipa konjunta ne'ebé lideradu husi Sekretáriu Estadu Toponímia no Organizasaun Urbana hasai komunidade no negosiante sira ne'ebé okupa espasu públiku hodi hela no halo negósiu. Iha fulan Fevereiru, hafoin hala'o tiha vizita ba Vatikanu, Xefe Estadu José Ramos Horta konfirma katak Papa Francisco sei vizita Timor-Leste. Anúnsiu ida-ne'e sai duni realidade. Iha loron 9 to'o loron 11 fulan Setembru, Papa Francisco to'o duni iha Timor-Leste. Durante iha Dili, Pontífise halo enkontru ho Xefe Estadu iha Palásiu Prezidensiál, hala'o enkontru ho padre, madre, diákonu, katekista no ferik-katuas sira iha Katedrál Dili. Iha loron 10 fulan Setembru, Papa Francisco prezide misa iha Tasi Tolu, iha ne'ebé Papa husu ba timoroan sira atu kuidadu ho lafaek husi rai-li'ur ne'ebé tenta atu sobu timoroan sira-nia fiar no kultura. Antes kontinua vizita ba Singapura, líder másimu Igreja Katólika Romana hasoru joven sira iha Sentru Konvensaun Dili, no vizita mós órfaun sira iha Madre Alma, Praia dos Coqueiros, Dili. Iha fulan Marsu, Timor-Leste konfirmadu rejista ona kazu pozitivu vírus rabies ka raiva iha Hospital Nasionál Guido Valadares. Médiku sira deteta vírus rabies ne'e hada'et husi asu no tuir dadus husi Ministériu Saúde, to'o iha loron 24 fulan Marsu tinan ne'e, Ministériu Saúde konsege rejista sidadaun na'in 19 maka hetan tata husi asu. Antes ne'e Organizasaun Mundiál Saúde apoia ona vasina kontra rabies 1000 resin ba Ministériu Saúde, nune'e bele distribui ba munisípiu sira ne'ebé besik fronteira hanesan Bobonaro, Covalima no RAEOA. Iha loron 23 fulan Maiu, mosu akontesimentu dezastre ne'ebé virál iha média sosiál, mak ema deskoñesidu tenta asalta vítima Juliana Elizabeth Soares ho nia oan Natusia, tinan 7, hodi hadau telefone, bainhira vítima kondús hela motór iha área Praia dos Coqueiros, nune'e vítima duni tuir no ema deskoñesidu seluk asaltu tan, halo vítima la kontrola gás, hodi rezulta hetan asidente kanek grave. Hafoin asidente, vítima ho nia oan evakua kedas ba Hospital Nasionál, no baixa kalan ida vítima nia oan lakon vida. Iha loron 20 fulan Maiu, komemorasaun loron restaurasaun independénsia Timor-Leste nian ba dala 22, ne'ebé realiza iha Palásiu Prezidensiál, marka mós prezensa husi Liurai Brunei Darussalam, Hassanal Bolkiah, nu'udar bainaka espesiál ba loron importante refere. Iha komemorasaun loron restaurasaun Timor-Leste ne'e mós, Prezidente Repúblika José Ramos Horta kondekora Liurai Brunei Darussalam ho medalla kolár Orden Timor-Leste, nu'udar símbolu ida husi nasaun Timor-Leste, hodi valoriza liurai ninia kontribuisaun ba prosesu dezenvolvimentu nasionál. Iha vizita ne'e mós, Prezidente Repúblika José Ramos Horta oferese nia karreta naran Moke ba Liurai Brunei Darussalam Hassanal Bolkiah nu'udar lembransa ida. Iha fulan Juñu Reñu, governu lansa instalasaun kabu submarinu fibra ótika husi Dili ba Darwin, Austrália. Lansa instalasaun kabu submarinu fibra ótika ne'e iha Bebonuk ne'ebé kompañia hahú dada kedas kabu submarinu husi tasi Bebonuk Dili to'o Darwin, Austrália. Kabu submarinu ne'ebé kompañia dada husi Bebonuk to'o Darwin, Austrália, ho distánsia kilómetru 607, no kontratu kompañia atu fornese internet ho kapasidade gigabyte 800, maibé deside hasa'e terabit 6. Iha loron 12 fulan Dezembru, governu asina ona akordu ho empreza Vocus nu'udar na'in ba kabu fibra ótika iha Austrália, hodi halo koneksaun ne'ebé dada husi Timor-Leste ba Austrália. Iha fulan Agustus, Prezidente Repúblika José Ramos Horta simu vizita ofisiál Sekretáriu Jerál Organizasaun Nasoins Unidas, António Guterres, iha Palásiu Prezidensiál Bairru Pité, ho parada militár. Vizita António Guterres mai Timor-Leste ne'e tanba hetan konvite husi Estadu Timor-Leste hodi partisipa iha komemorasaun tinan 25 Konsulta Populár. Iha vizita ofisiál ne'e, Prezidente Repúblika José Ramos Horta liuhusi Dekretu-Lei númeru 88/2024 kondekora António Guterres ho medalla Orden de Timor-Leste Grande Kolar. Razaun Xefe Estadu kondekora António Guterres tanba durante asume kargu hanesan Primeiru-Ministru Portugal, husi tinan 1995 to'o tinan 2002, António Guterres defende maka'as Timor-Leste nia luta ba independénsia, prinsipalmente iha rezolusaun kona-ba kestaun Timor-Leste nian. Iha okaziaun ne'e, Parlamentu Nasionál mós aprova por unanimidade hodi atribui sidadania timorense ba António Guterres. Ikus mai, iha fulan Setembru, Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão entrega sertifikadu sidadania timorense ba Sekretáriu Jerál ONU durante Asembleia Jerál ONU nian ba dala 79 iha Nova Iorke. Iha fulan Outubru, governu propoin Orsamentu Jerál Estadu tinan 2025 ho montante biliaun 2.6, ne'ebé ikus mai aprovadu iha Parlamentu Nasionál no promulgadu husi Prezidente Repúblika. Governu prepara orsamentu ba tinan oin hodi promove dezenvolvimentu ekonómiku no hadi'a kondisaun moris populasaun timoroan nian, hodi garante benefísiu dezenvolvimentu ba sidadaun hotu. Iha loron 20 fulan Outubru tinan ne'e, akontese mós kazu insidente la'en oho nia feen ne'ebé ho kondisaun grave ida, mais ou menus tuku ida ho balun iha área Becora. Ho nune'e Komandu PNTL Munisípiu Dili, liuhusi Polísia Eskuadra Cristo Rei, to'o kedas iha fatin akontesimentu, hodi detein no asegura suspeitu iha sela Komandu PNTL Munisípiu Dili. Bainhira detein suspeitu iha sela laran, suspeitu refere tenta atu oho an liuhusi nia asaun, hodi ulun fatuk baku ba parede, no mós rezulta odamatan sela rahun, tanba ne'e autoridade seguransa lori kedas hodi borgol liman no ain. Iha fulan Novembru, Prezidente Repúblika José Ramos Horta hakarak konvida Eurico Guterres hodi partisipa iha komemorasaun loron proklamasaun independénsia ba dala 49 iha Oekusi. Intensaun Xefe Estadu nian ne'e atu fó kontinuasaun ba polítika rekonsiliasaun ne'ebé Estadu Timor-Leste no Indonézia hahú hafoin restaurasaun independénsia. Maibé sosiedade no partidu polítiku balun la konkorda ho inisiativa ida-ne'e, maske Eurico Guterres rasik mós ignora Prezidente Repúblika nia konvite. Besik tama ba Natál, setór saúde sai tema diskusaun. Agora la'ós ona falta ai-moruk iha ospitál, sentru no postu saúde sira, maibé kona-ba desizaun Ministra Saúde nian. Ministra Saúde Elia dos Reis Amaral hasai karta sirkulár ida hodi bandu médiku no espesialista sira atu labele halo prátika iha klínika privada sira no labele hanorin iha universidade públiku no privada. Asosiasaun Médiku Timor-Leste protesta desizaun ida-ne'e no husu ba Ministra Saúde atu halo diálogu, maibé to'o agora seidauk iha solusaun. Ekipa kobertura, GMN.